Yes, sir. Baddest, Snow. Snow the Baba. Cameraman, wait now. Na Baddest we dey talk about for here, so una too dey hurry. E never reach Sophia turn. You don run katikati go put Sophia. You wait first, Sophia. Ah, we are talking of Baddest. You are here now, open all your teeth. I am talking about 30 BG o, husband of Chom Chom. I have question for him because you say Davido dey owe you money. Make una wait first. Give me Davido. I am coming. Na Davido dey go so na, you no know na. OBO. Oh yes, that is our celebrity superstar, private jet owner. Superstar na superstar, money na water. Celebrity no dey hide. For those wey God call, carry am give them. Just like as God go call you as a pastor, when they see you, they go dey see the spirit of God. E no dey hide. David Adeleke, the husband of Queen 30 BG, the queen mother of 30 BG, when the wife dey wear Fendi, like somebody wey just dey waka for road, dey say, "I wan buy tomatoes," because Fendi no be anything for where Queen Chioma dey. Na im Sophia come out, come threaten Chauncey, say she go drop receipt. Sophia, the best thing wey you go do na to drop that receipt. You say make Israel enter house, say make e keep im mouth shut, say make e no talk in here. See, because Davido dey owe you money, everybody come dey talk, "When, when, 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 what you get money?" Everybody wey born pikin, their money dey still follow enter. No be only papa, no be only mama. Now you say no, this one say na Davido dey owe you the money. Sophia, abeg, drop receipt, make we see am. Hello, my beautiful people. How una dey? Welcome back again to my YouTube channel. Greetings to all of you. I greet you guys according to the time you're gonna come across this video. Don't forget, we are all thinking that Sophia dey drag Israel, but right now, no be Israel again, no. Israel, na you go put hand for fowl nyash. Now, fowl nyash breeze don blow, e don open. Wow. Now, over to our own very OBO, Davido. Sophia don carry you, knack you, put for table, igbagada. After you don tell everybody that say you dey Igbiza, Israelite no hear say e own oga dey Igbiza. If not, Israel bin no do anything, no. E go where e oga daughter dey, go tell am say, "Ah, my oga money na." You no know say im mama na Ijelepe. Una know meaning of Ijelepe. Sophia, na im Sophia run, kawa, kata, kata, kata. Like that fowl wey be say, if you go touch im pikin, hey, im mama go come and kati, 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 go dey pursue you. Na so Sophia come go dey pursue Israel. Because Israel, when im hand dey sweet to type, go type say, "Oga money," for where im ma dey, when be Sophia daughter dey. With all this money wey you put for teeth, at least this one no be by social media. We dey see am. That is why una see where e be say they even zoom the teeth well well, make una see those money wey be say dey for Davido. If Davido pull am comot, give you one of those teeth, your life don better be that. Starting from that moment, na im Sophia Momodu, wey born Imade give Davido, come out come say Davido dey owe am money. Say this owing no be by Imade o, no be by the one wey e talk say for Nani o. Say this one na real o. I see here o. I talk am say this social media interview, interview, say e get where im dey interview dey go. Na Israel come go make the interview open waa, the whole meaning, the whole secret of the interview don come outside. Now, no be only Israel una come face. At least una for face Israel na when go comment for una comment. But no, una come face Chioma, face Davido, face their fans. Hey, una wing dey spread well well o. Una come forget the time when Sophia and Imade dey enjoy their papa money. Una go come out, una go say no be the way wey dem look before dem look now. Una no know say if you are 10 years ago, the way wey you look at 10 years ago no be the way you go look now. And all this time, filter e too much. But before now, no filter, people go snap picture the way e take be. But now, some people go snap picture finish, dem go say na filter. Why una wan come dey compare now and before? Eh? My correct, correct people, dem no even dey talk any good wey Davido don do before. Dem don sweep everything, put am under carpet, carry their mouth face Chioma. Okay, wetin come concern Chioma concern una Children's Day post? concern una with Israel? Israel, una say that they pass back, they go, they apologize to una. Israel, now na for face now, wey be say na him dey comment, na him dey go dey apologize to una now. If I talk say that one na truth, now una say Davido dey owe una. Davido don come out to come answer wey dey tell am say dey owe am o. Davido dey tell you now, Sophia and your fans say, abeg, say una be dolu delusional fans. Say abeg, make you take that middle finger. Say make you dey take am dey relax. Say because you no get your time. Na as they take post am, na so I take carry am. Na social media see am o. Na so I carry am come out o. Na so they just put am with Davido middle finger. Say dulu dulu people say make una take, because Davido no send Israel say go comment. Lailaye, and the Chioma no send Israel. And Chioma fans no, if they dey their house, Chioma with Davido people wanna dey insult, dem dey their house, they no send any Israel anything. But don't forget, Davido don reply una. Say all the thing wey una dey tell him and him wife, say make e return back to una. That is the meaning of that middle hand. And what God have joined together, let no man put asunder. All of una wey don gang up, una dey gather every minute now and there. Dey gather up and down because of Chioma husband. Abi because of Chioma marriage. Bible say what him himself have joined together, let no man put asunder. Because I don't see any reason why be say small thing happen. Na Chioma na go quickly run go target. Na Chioma marriage na go quickly run go target. Una still talk and say marriage is not achievement. Say una no care, una no ready for marriage. Say marriage no be any gateway to heaven. Okay, you no ready for marriage, you no like marriage. Back off, leave who like marriage. Who wan marry, make you marry. You no dey hear. That means you be evil. You are not a good person. Because na only person wey no good, na you no dey see good thing. Make you leave am, make e be as God take create am. According to the word of God, from the book of Mark 10:8 to 9, and I quote, "And two shall become one, one flesh. So then they are no longer two, but one flesh." Make una dey hear o. Therefore, what God has joined together, let no man put asunder. One person go go join one person, two of them go come become one. They no go come be two again, they go become one because they don join together. When you don marry, two of una go be one together, and there will be no longer anything say two, but one. So if Sophia is not ready for marriage, make una leave people wey dey ready for marriage to marry their marriage. Sophia fans, una dey hear wetin God talk for Bible, no be me talk am o. You no go say you wise well well make you big pass God. Na why? You no fit big pass God. As you don know now say wetin God say make e be, you say, eh, eh. Leave who want wetin God say make e be, make e be. Na God say make everybody go marry. And at the same time, marriage is not for everybody, because no be every women na im see better man marry dem put for house. Abi na lie? No na. And no be every men na im see better women wey dem marry put for house. So if you never see better husband, stay for where you dey. Abi you don see better husband, Sophia, now you no marry. So woman, when your fellow woman, Chioma na woman like you, fellow woman wey be say she don see better man marry, make you leave am now. You know say this marriage is choice. Your choice and another person choice no be the same. Davido na Chioma choice, and Chioma na Davido choice. It's better una go leave them. Pray, channel una energy as una feel say she no dey marry. Make una channel una energy now. Dey pray for am. Anything wey she dey do, make she dey see money for inside. If I talk say she go later, later marry, make una still dey pray ahead. Una know say you no dey wait for the day wey you wan go fight before you dey prepare for fight. You go don prepare. So, Sophia fans, it will be very advisable. Una go dey pray, dey wait for the year, any year when una faith decide say she wan marry. E no concern Chioma. Maybe the time when she go decide to marry, Chioma go kukuma be her mentor, because by then she go don know all the things concerning marriage. Na only small pikin na you go fit put vegetable for mouth, say na fish. The small pikin go gree. But the children of nowadays sef, dem no go even gree. Dem no go gree for you. You know say no gree for anybody, na im dey reign now. So, Sophia, you know say you no get suitor wey wan come marry you for now. So as you know say suitor never dey, because e no get anybody wey dem go put honey for mouth. You go say, "Remove am, remove am o. Please put a better leaf o." Na lie. Sophia, there is no suitor. So make you dey pray for suitor. And make you no spoil person own o. You see as Chioma and Davido dey marry, talk to your fans, make dem just comot their eye, comot their hand, especially that your fan wey dey always dey type any small thing, go say your madam go collect, Chioma go collect, Davido go collect. Hey, Davido and Chioma dey collect, dem dey spoil your own for you, because who dey spoil person own, God go dey spoil you. Remember, your daughter still dey bear her papa name, Imade Davido Adeleke. Everybody know Imade say na Davido Adeleke. Even Shima still dey drag that name till today. Imade Adeleke, Imade. So make you dey talk to them say, if they want to talk to Davido, make them still dey talk to Davido with respect, because na your baby papa. But if you say no, it's your business. Their curse, their insult, e no get wetin e dey do Davido, e no get wetin e dey do Chioma. E come be like say the more una dey even dey drag them, dey curse themselves, the more their blessing dey flow very well. Yes, so the only thing una dey show the bitterness and the pepper body to online in-laws, make dem dey see am, because if una just start all those ones wey una dey do, everybody go just dey see how e dey pepper una. Davido, Sophia say she go drop receipt o. Say you dey owe her o. Abeg, if you dey owe her, peacefully carry Sophia money go give am. Of which I know say wetin go come make you wey be Davido dey owe Sophia, wey be say then wey you still dey for Sophia life, na you dey feed Sophia, dey pay rent, dey do everything. As you come say, "Baby mama should be baby mama, let me be the father to my own daughter," Sophia say, "Lie lie, he must be a baby father." Dey father your own daughter and still dey do everything. And Davido say, "If I still dey your life, dey do all this whole thing, how the suitor wan come take marry you now?" They go think say me I dey chance them, and me I no wan marry you, I don marry my own marry. Na him Sophia change am o. My people, as it is right now, Sophia say e no dey marry. Wetin come concern person like me? I am speaking for myself. E no be my business, e no first be my business. But me, I know say e no get any responsible man wey don carry you go meet your family people, kneel down, dey beg you, say he want to spend the rest of his life with you. You go say you no go marry, because a responsible man go know say you don first born before. E go dey there for you and your pikin. Be the good stepfather when e supposed to be. I dey see people wey be say they don even born two, three, and if their marriage no work out again, they still dey see who wan marry them. Not to talk of you wey be say na only one pikin you born. Ah ah. If man come your front, na one hand you go take gree take marry the person. But as e be say the person never come, you go dey your dey, just dey your lane as you talk and dey do your thing. But you say you dey your lane, but you get group of people wey be say dem dey go dey insult Davido, dey insult Chioma, and you and dem dey chat, dey communicate, you dey aware. And even you do, na so so drag you dey drag Davido and Chioma, dey post, post too. Once you just say dem dey trend, you go quickly carry one thing wey you go still trend to come outside. Currently, you dey even dey use Imade wey you and Davido born together, dey take dey trend. You are still benefiting from Davido. So tell them make dem dey still dey give Davido a flower. If not be Davido, somebody like me, I don't know you before, and I for no know you because I don't search for people. Na Davido make you carry you come outside wey make us see you. So make una dey give Davido a flower. If na only that umbrella wey e give Sophia, it's something now. And as e be so, na Sophia, na she know why Davido and Imade no dey see themselves. But your fans, they go dey blame Chioma, and so many people already know the truth. Whether because they go dey tradition see them for their channel, they no go wan speak the truth o, is their business. Davido, over to you. Make you go find a way to put Sophia and her fans dragging to stop, so that they go know how to dey do video normal like the way every other people dey do, not to come out to dey defame you. Because so many things wey dem dey talk, their eye no carry see. Me, I no dey come out here dey come dey talk wetin my eye no see for where Sophia dey. Na wetin dem put out there, na I dey talk. But if dem wan talk to Chioma and Davido for here, dem go dey talk, dey go beyond. Dey find who wan come follow dem dey do other type. But me, I'm not gonna do that type of, I no go talk wetin I no see for where Sophia dey. Make una continue dey defame Davido, dey defame im wife. Davido na im now go take put an end for that one. Yes, so my correct, correct people, it's better you carry wetin you see for social media talk, because na dem carry am put am. I no go go carry wetin person no put for media. They dey narrate, dey knack igogoro. With that being said, in my humble opinion, Sophia, me I no believe say Davido dey owe you any money. When you say you wan drop receipt, abeg go drop the receipt. And two again, if you say you no dey marry, which I never see any suitor around you, Sophia, is not of my business. I don talk am pass how many times. If you no marry, how e take affect me? Hey, my people, my people, me I go drop the video here. Thank you guys so much for watching. As always, I will see you guys in my next video. Bye, guys.